Ya, baru beli helm dari Bukalapak, dari mana? Dari Semarang. Helm JPX X14. Semoga sesuai gambar dan enggak terjadi apa-apa. Pengirimannya lumayan cepet sih, 2 hari sampai. Dari Bukalapak, semoga sesuai gambar. Helm dan Google kacamatanya. Helm JPX E14. Ya, sesuai Google, kacamata Google. Ukuran aku pesen ukurannya ukuran L. Dapat apa ini? Dapat stiker JPX helm. Stiker JPX helm. Dapat stiker sama helm, sama buku apa ini. Dan ini ukurannya di mana ya? Ukuran L, ya bener, sesuai dengan pesanan. Yuk, kita buka Google, kacamata Google.
semoga sesuai dengan warna, sesuai dengan warna yang dipesan. Sama susah amat nih. Dapat sarung Google-nya, dapat sarung Google sama Google. Semoga warnanya sesuai dengan gambar di Bukalapak 100%. Kita buka. Dapat apa aja nih dari Google 100% Google, sepasang Google sama kaca bening yang bisa dipakai buat malam hari biar nggak gelap. Kita buka Google ya. 100% ya, sesuai pesanan sih, sesuai gambar yang kemarin saya pesan, sesuai gambar yang dipesan. Kan cuma dapat sarung, ada apa nih, dapat buku sama stiker lagi, stiker 100%. Dapat stiker CPX dan dari Google-nya dapat stiker 100% dan buku-bukuan filmnya, dapat kaca bening, dapat sarung dan dapat buku. Ya sesuai gambar Bukalapak ya. Sudah sekian, terima kasih. Dan terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like,